ni nkihe manuro woha bajya baririmbye bugaririmbira impanuro nobabwira ko bamaze kukubuza ikintu kireke DJ PAULIN yavuze nabi si vyiza kuvuga abantu bamuta nabi ikiza nawe uri umuntu ni bibi vraiment kuvuga umuntu gutyo akwiye kuja ahantu akasaba ikigongwe ivyo bintu bigahera yego Lolilo imigenderanire ya Lolilo na Big Fizo ifashe gute? Girl, you always on my mind, oh. Ata wakichonga never mind, oh. I go fight to fire you like commando. Penzi letu ntaliweka kando. I will still beside you. Everywhere you go, babe, I go follow you. Dance together, play together, mambo yote yatakuwa safi. Yes, I is Lizo Manizo for Shizo. Mzizi wa jiwe Simba ntare rugamba chambara Burundi. Wese ndabaramukije mwese muriko muradukurikirana. Ndi kumwe na Nice Sky. Muri Buja Town TV. Buja Villa. Okay. Coucou, salut encore la famille, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous allez tous bien. Iyi ni Buja Town TV, ukaba utarakora subscribe, nagutumiye gukora subscribe kugira ngo bandanye bibonera ibiganiro vyiza vyinshi bigiye bitandukanye. Kuri uno munsi nkuko mubibona ni Nice Sky kuri micro, nabazaniye umutumire ngira ngo novuga ati mwari murindiranye igishika mwari mukeneye cyane kuri Buja Town TV. Uwo nawe si uwundi ni Lolilo, Simba, mzizi wa jiwe ntare chambara Burundi. Amazina yose ni kwa ndayazi legend. Wow. Legend. So reka ndamwakire kuri kamera zacu za Buja Town TV. Girl, you always on my mind, oh. Ata wakichonga never mind, oh. I go fight to fire you like commando. Penzi letu ntaliweka kando. I will still beside you. Everywhere you go, babe, I go follow you. Dance together, play together, mambo yote yatakuwa safi. Yes, I is Lizo Manizo for Shizo. Mzizi wa jiwe Simba ntare rugamba chambara Burundi. Wese ndabaramukije mwese muriko muradukurikirana. Ndi kumwe na Nice Sky. Muri Buja Town TV. Buja Villa. Okay. Ndabiraberewe cyane. Namwe raberewe vraiment. Kuna anyita. Oya ndakwitanze kubera ndabigutanze. Wowe ugize copy, urakopi. Kasha nagukopiye. Ije nakukopiye aho. Lolilo rafise umustiliste amwambika canke ni wenyene? En fait ndafise umuntu anyambika. Ndafise staff y'abantu nyene umwe wese afise akazi kiwe. Ego ngabashima ntegerezwa kumva kera nawe nari mfise ngabo kuva twicaye hasi turaronga staff umuntu wari wese afise akazi kiwe kandi ndakurikira ivyo bambwiye ambara ukugira uku ndabikurikira nagira ni madame we ni manager. Ah bon? Ego ibintu birakomeye cyane yatari wallahi. Ni Lolilo guys, ni Lolilo turi kumwe muri uno mwanya. Ni Lolilo yaje antuka ngira ngo baraza kumfasha bamufilme kuva ku kirato gushika ku mutwe umva na makala atavanze nta kajagari karimo. Sijewe nabipanze abapangiye barabi. Staff umuntu yateguye agastire kuno munsi ugenda umwongere. Ayituyeri nkatubi. Nibaza yatwize kabisa. Mana yacu. Ego. Utiheri tubiri kabisa yatwize. Okay. Yeah, bro, industry y'umuziki w'u Burundi. Urayibona gute muri no minsi? Imeze bien, abacuranzi bose bariko barakora bien, aba upcoming, aba star, aba superstar, aba legend. Urumva ni melange y'indirimbo zose z'abantu bose. Ukunda aba legend araba aba legend, ukunda aba upcoming araba upcoming, ukunda aba star araba star, aba superstar byose birahari. Ego tukiraho nyene mu ba upcoming nabariko babikora gute uri kuraraba nk'umuntu wo mu legend kinini? En fait babikora bien, babikora bien, naho wari utunenge duto twinjiramo. En fait na kintu kibaho kitafisa kanenge mugabo barabikora bien frère. Ego en tout cas uvuga ati ugiye nko kuba amanota sur 10 woba nka 9 sur 10, 8 sur 10, 7 sur 10. muri urugwaruka ruriko ruraza n'uwuhe mu upcoming ariko arabikora neza hamwe nawe uravye bose barabikora
bose nta numwe aryamye bose bakora bon. Ni mu gihe gito giheze baheruka kugara indirimbo nyinshi z'abaririmbyi b'abarundi. Ego CNC yarugaye indirimbo bivanye nuko yari kiratitura imico n'akaranga vy'u Burundi. Wabibonye gute wabivuga kwiki? Kuri jewe vraiment CNC baradutwara n'abavyeyi bacu nibo barongoye umuziki kandi niwe bazi akaranga kiwacu utegezwa kwitwara gutya burya ariyo trop. Si c'est trop c'est mauvais. Rero ukoze ibintu karenza nyene baca babona ko ibintu vraiment naterambere birimwe ahubwo biko biracafusa igihugu cacu. Rero ivyo ingingo batoye jewe vraiment je suis pour kabisa no kutushira ku murongo nyene bibandanyije gucyonye bakatora undi muti indi droit bakashira ego bagatora uwundi muti ego bakabitorera uwundi muti indi nzira nibugare bibandanyije baca bamufungira umuziki arabikora wera bamaze kumubuza bamaze kugara imiziki wera nibuka ko twagiye Ingozi na Sense twagiye nyene mu bintu vyerekeye ivyonye il y a 2 ans ego rero twakurikiranye batubwiye tureke kuririmba izo ndirimbo na ndirimbo bafunze mugabo babonye ko vyabandanije bategezwa kubifunga n'ubundi nibo babiserukira twebwe na droit tubifitiye bo batora droit babona ko ikintu ciza mu gihugu cacu canke ikinye nigikwiriye kuba muri iki gihugu nabo kijanye na nani zacu je ndakurikira icyo bambwiye. Hari abaririmbyi b'abarundi canke abantu benshi bavuze kuko byaravuzwe ko cyane abantu barasoya ama commentaire agiye atandukanye. Hari abavuze bati aba buryo ujya muziki urimo ibintu by'ibishego ni usohoka niwo muziki ugenda. Pour moi ivyo nibindaba kabisa. Nindi muziki turayisohora ikavu. Wowe bivuga kwiki? Jewe ico no bivuga je ninaninda ndabifitiye en fait jewe sino birandiramwo cyane. Kubera atari wabirimo. Voilà. Na ndirimbo yanje bugaye parce que ndabizi barabitubujije kandi narabikurikiye rero si babona ko niyo ivuma babandanye bariri parce que navyo naco no bivuga ko cyane nibindaba ego ni nkihe manuro woha bajya baririmbyi bugari indirimbo impanuro no babwira ko bamaze kukubuza ikintu kireke nugikurikirane nubandanye nuassiste kubera ni bibi ariyo exe nyene urengeje nawe bica byumvikana ko baca bibaza umuntu yararetswe canke ameze gute abantu baca byiyumvira peut-être baca bagufata nabi et pourtant nabwo umeze gutyo voilà jewe nubabwira ko bobandanya baririmba kubera barafise tala bobandanya baririmba mugabo nibashiremwo bishego vyinshi sivyiza ego Lolilo niwe muririmbyi wa mbere novuga yatanguye gusohoka igihugu c'u Burundi aja gukora ama clip video hanze novuga ati iburaya ego byari bimeze gute ntere inkuru gato y'ukuntu byari bimeze umuja gushootinga clip video iburaya no nibisanzwe ni wabaye depayse genre kuba depayse ça c'est sûr utegereza ari ibintu uraba ukavuga no hanye jewe ndi ngaha c'est vrai ouais nka la fois passée nagi Dubai naravye ibintu nyene muri indirimbo nyene clip yanje nayikoreye Dubai en fait naravye ukuntu hasa ukuntu bimeze en fait j'étais dépaysé mais quand même amaze gutembera mu bihugu bitandukanye mais c'était grave c'était vraiment inyubakwa ahantu nari monyoye ukuntu hasa tout ça c'était du nouveau kuri jewe ego c'est pas même Dubai ni hasa na Europe harasumba na Europe kubera n'abazungu cyangwa aba-Americain cyangwa aba-Australien babantu bo muri Australie Bavaria bakaza muri Asia kuraba ico gihugu kuno cubatse ego urashitse buraya uratanguye gushutinga video yawe aba vixen video byagenze gute biragoye cyane sinkunga ego mugabo twaronse chance
ibintu ni chance twarose tuje ngaha turaronga umuntu nyene asa n'umuntu waba hariya turamusiplia turamusaba harinjiramo aradufasha ibintu bigenda neza nk'uburyo ntivyabagoye gose uburyo rero byari bigoye cyane parce que ushikaho ndonga abantu bamfasha sinari kubikora jenyene mugabo ndashimiye abantu bafashije benshi ndashimiye Batman ndashimiye Zoo the Boss Lady ndashimiye ni benshi ndabashimiye ku byose bakoze cyane ndashimiye Jaguar wo muri Kenya yaramfashije cyane yandihiye video ko ndayisohora we kubera iki buraya ntagiye gukora concert je profite kwerekana aho nari ibintu narimo voilà ni hari ijambo Lolilo DJ Paulin aheruka kubwira abaririmbyi bose ati mwambare neza umote neza kajya kajambo kavuga kwiki barabivuze cyane barabigiyemo sino birandiramwo me ico novuga ko DJ Paulin yavuze nabi si byiza kuvuga abantu bamota nabi wikisa nawe uri umuntu ni bibi vraiment kuvuga umuntu gutyo me ivyo yavuze baramwishuye abandi brother wacu Big Fizo yaramubwiye kandi yamubwiye neza ego rero nibaze ko bitazosubira muri industry y'umuziki yo mu Burundi akwiye kuja ahantu akasaba ikigongwe ivyo bintu bigahera ego Lolilo imigenderanire ya Lolilo na Big Fizo ifashe gute muri nimeze bien mbere la fois passée yarakomanse no kundirimbo yanje avuga brother bimeze gute je sinahuye indirimbo sinatahuye ivyari ariko je nararyohewe cyane kubona akomanse ku ndirimbo yanje parce que ni mu legend nkanje ni bake cyane bakora ico kintu mesa matushe kubona abona ko hariyo evolution hari ikindi kintu cyashanjije yego hariho umuntu ashaka kubona ya post ya Fizo Big Fizo yagize ukibaza uti none akantu ntikashaka kuba karamubabaje Lolilo kubona no party ashaka kuvuga ngo ntiyatahuye ivyari ivyo kandi indirimbo iri mu Kirundi indirimbo en fait iri mu Kirundi iri muri Congereza iri mu Congereza n'igiswahili ego nibaza ko peut-être Big Fizo anzi surtout mu ndirimbo z'ikirundi cyane n'izigiswahili cyane mugabo icongereza kuririmba depuis au début jusqu'à la fin navyo amenyereye kuri jewe nico gituma yavuze ibintu sindi kwanda bitanga voilà okay ni Lolilo turi kumwe mu runo mwanya ni Lolilo umzizi wa Jio ego ntari cyambara Burundi ego Lolilo arakunda cyane umugore wiwe ego ndamukunda umugore wanje surtout kubera tumaze imyaka myinshi turi kumwe na dufise abana babiri na aramfasha mu byinshi nihe gift ya nyuma Lolilo aheruka guha umugore wiwe gift ya nyuma mperuka kuha umugore wanje imodoka oui bon ibintu byose guma biba mwibanga ariko mwibanga vraiment akantu karababaje je kweki munsigazi nyuma ega naje utwo turo nitungwa na no Foko zuri yumvira ati nice no mugenzi basinazane erga nuboneka nice nuboneka ivyo turabona naruko wakozi wasohoye ikintu ibintu birababaje ibintu byari bimeze bien mugabo c'était surprise nawe ni yari yiteze ko ico kintu kiza kumushikira wavyumviriye gute imodoka oui parce que jaje gute sinshobora kugendera mu muduga nyuma madame nawe yagende n'amaguru no ça se fait pas ndamu muduga yego na cyane birateye ishari Lolilo kwereki indirimbo yawe shasha kwereki mu rurimi rw'icyongereza n'igiswahili ni evolution twashatse kwerekana bajya babikora ko natwe dushobora aba Nigeria aba Tanzania abagande ko natwe dushobora kubikora mugabo turakunda ururimi rwacu turarimba mu Kirundi kwera kunda indimi ziwacu yego
mugihe nigihe novuga ati kitari gito Lolilo yaramaze igihe abafana biwe yabanyoteje yego bari mu gapose and then ugacugaruka ururimi rw'icongereza ngiswahili numva kuri kuratugoraga sinabagoye afeti ndashatse gusa mubone kwa ako kantu ushobora kubikora me zirahari ariyo nyinshi zindi ziko ziraza twitege album no apana album indirimbo nyene imwe parce que sinzosubira gusohora album album ndafise ni menshi album zishikanga 8 rero voilà Niko Lolilo ukunda gufata umwanya novuga ati umwanya utari muto hagati y'igikorwa n'ikindi umwanya utari muto ukabanza ukatunyoteza genre ukamara igihe utari kuraduha ibintu bishaje en fait iyo nini yanani shasha staff yanje shasha niyo yatoye iyo ngingo kubera jewe nabikora cyane gasorinye hatarahera n'ukwezi gasori ndime staff yanje yambwiye va doucement ego nusohore nyinshi kandi nibo bapanga igihe cyo gusohora indirimbo dazifise mugabo nibo bapanga ubwiyo strategie nizo avituma wibagirana no iyo strategie en fait niyo shasha kandi mbona ko niyo strategie ikwiye gukurikizwa parce que ivyo ndiko ndabona evolution ngabona na intérêt muri ivyo ego Lolilo niki kintu ukunda gufungura mwijoro mwijoro en fait mwijoro je sifungura bon mwijoro sifungura kabisa c'est parce que funguye mwijoro cyavyibuha cyane ego nubona nagabanutse ahubwo abaye umuzungu cyane dukuri nagabanutse kabisa kuri kamera joko ndiko ndamubona guys si filtre samakala bavandi ofeti yabaye umuzungu je ndiko ndagira nubwo nkakakuriye gusa usa na rouge bawe c'est normal mugabo sigara munzu cyane kubera kwandika sigara munzu cyane kubera kutaboneka ego hanyuma ugasanga hariho akafresher sigara nazuba ari gukubitako cyane naho umuzungu ahubwo duherukana nice urabona ukuntu duherukana turi muri projet y'amavuta ngeze hirya projet y'amavuta irahari mugabo nasigiye uwundi parce que niwe ayiraba je sinashobora nakubwiye ko ariyo nouvelle staff nyene ikurikirana ivyo bintu je sinobikora vyose ngo abihetse ariko yaracahari kandi yaragurishwa ego merci nanje foke ndarondera vraiment boy yana partout Reka ndagushimire cyane Lolilo ku mwanya wawe nanje ndagushimiye muri Buja Town TV murakoze cyane Buja Town TV kubona wamaye akanya ko kuvugana na Nice Guy kuvugana n'abanani abafanzi bacu ça me touche beaucoup kandi ndaryohewe kubona mubandanya mu kwanira agateka k'umuziki wacu igihugu cyacu gitera imbere mu vyerekeye umuziki rero merci beaucoup abafanzi ababosi bacu namwe mwadukurikiranye tukeneye commentaire ngaho turabe commentaire like nyinshi kandi musharing iki kiganiro murakoze murakoze cyane murakoze namwe